ចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់រូបនៅក្នុងឱកាសវេលាគ្រានេះអាត្មាភាពនឹងលើកយកនូវប្រធម៌មួយមកសម្ដែងហើយការលើកមកសម្ដែងក្នុងឱកាសពេលនេះគឺលើកយកចំណុចមួយនៅក្នុងព្រហ្មវិហារធម៌ហើយញាតិញោមស្គាល់ហើយថាព្រហ្មវិហារធម៌គឺជាធម៌មួយដែលធ្វើឲ្យត្រជាក់យ៉ាងសេចក្តីសុខដល់មនុស្សសត្វគ្រប់គ្នា ហើយនៅក្នុងនោះធម៌ភាពនឹងលើកយកនៅមេត្តាធម៌ដែលជាធម៌មួយនៅក្នុងព្រហ្មវិហារធម៌ហ្នឹងមេត្តាប្រែថាការស្រឡាញ់ការស្រឡាញ់រាប់អានការស្រឡាញ់សន្តោសចំពោះគ្នានឹងគ្នាអញ្ចឹងមេត្តាធម៌នេះសំខាន់ណាស់សម្រាប់មនុស្សសត្វទាំងអស់កាលណាបើមនុស្សមានមេត្តាធម៌ចំពោះគ្នា nhang sẽ đầy sốc sầm rạp khuôn ai phong hay nhang sẽ đầy sốc sầm rạp nhà đất tây còn đôi chỉ cái nhang sẽ đầy sốc sầm rạp mình được sử dụng tầm một phòng nhưng chẳng bộ cô đại miên mê ta thô rồi mình ban anh ấy sáng nó cứ chụp hoa rồi bỏ mê ta hoa rồi bỏ nhà đại ban bẩm pin nơi mê ta thô nằng ban này thay chấm ran nơi mê ta thô phải để bắt nơi sẽ đầy lõ đại miên mê ta nằng thì mỗi bậc cô đại miên mê ta thoa rồi mình bàn đây chỉ sốc bàn này tha bậc cô đại đây mình sốc đại xa đại bậc cô nước bàn phơi sực đại cọ chụp phun đại đất tây còn tái mê ta thoa cả na đại bậc cô phơi hơi rồi mình ai bậc cô nước đây chỉ sốc bàn này tha sầm ran chỉ sốc ăn miên đại nam một biết biên ăn miên đại nam một gì ăn miên đại nam một phơi tục bọc mình đình tề đại xa đại bậc cô nước miên sực đây sầm ran miên sực đây ăn nát chụp phun sập sập từ ốc đồng lục tí pí nhận lang coi chết sọc đây bạn này thả cá nhận lang bỏ dưỡng coi chết sọc mình miên nhận na chăm phơi bạc mình miên nhận na chăm chọn ác thiệt là sầm ran mình miên vô sọc ác cọ bạn này thả cá sầm ran bỏ dưỡng sung học là sầm ran ngơ pí sầm ran mà vĩnh còn nói ta chưa sạch đầy sung học đời ca mình biết biên làm pí nhận đất tì thì bây mình khơi nơi sụp bẩn ác cọ cũng bài giảng nhận nhóm bộ câu khác đây mình miên mê ta thô tay để cho ạc thiệt dì dì khía dục láng sống bân khơi nhớ rương ạc rõ miên sát ni mở ti chỉ vất miên nhạc ni mở thuốc bạp sọc rộng bạp giáng hay bùi nâng ẩm phơ ạc rõ lụt ấy để bàn sàng nâng chăng sống bân vô sọc ạc rõ sọc rộng bạp giáng được ọ tì bùn nâng chỉ ti sở lanh nây phục vụ mà nụ nâng ạ dịch nhóm cả nà đại dương miên mê ta thô mà nụ tu tớ sở lanh rõp an dương dịch nhóm น่ะเนี่ยภูมิพองរបងជាមួយក៏មានសេចក្តីស្រឡាញ់ចំពោះគ្នាមនុស្សទូទៅនៅទីចិត្តទីឆ្ងាយក៏ស្រឡាញ់រាប់អានដោយសារតែយើងនឹងមានសេចក្តីស្រឡាញ់រាប់អានចំពោះគេនឹងគេចំពោះគេគ្រប់គ្នាបានន័យថាយើងឲ្យសេចក្តីស្រឡាញ់ដល់អ្នកដទៃគេក៏ផ្ដល់សេចក្តីស្រឡាញ់ចំពោះយើងដែរដឹងយើងបុគ្គលដែលមានមេត្តាធម៌ទី 5 គឺចិត្តទីស្រឡាញ់នៃពួកអមនុស្សបុគ្គលដែលមានមេត្តាធម៍តែងផ្សព្វផ្សាយនៅសេចក្តីល្អដល់ពពួកអមនុស្សគ្រប់គ្នាញញឹមពពួកទេវតាពពួកអមនុស្ស ពពួកប្រែតពពួកទេពពួកអសូរកាយពពួកអរុខទេវតាអីជាដើមអ្នករសានៃព្រៃភ្នំអីជាដើមនឹងតែងតែផ្ដល់នូវសេចក្តីល្អតែងតែផ្ដល់នូវសេចក្តីសុខដល់បុគ្គលដែលមានមេត្តាធម៌ចឹងបុគ្គលដែលទៅទីកន្លែងផ្សេងផ្សេងទៅសម្រាប់ក្នុងព្រៃដើរទីឆ្ងាយឆ្ងាយសម្រាប់សម្រានក្នុងព្រៃអីហ្នឹងផ្សាយមេត្តាធម៌ដល់ពពួកអមនុស្សទាំងឡាយពពួកមនុស្សអមនុស្សទាំងអស់ហ្នឹងតែងស្រឡាញ់តែងរាប់អាននេះគឺ បុគ្គលអានិសង្សរបស់អ្នកដែលផ្សាយមេត្តាធម៌ទី 6 ពពួកទេវតាតែងរក្សាទេវតាទាំងឡាយតែងរក្សាបុគ្គលដែលមានមេត្តាធម៍ញាតិញោមបុគ្គលដែលធ្វើសេចក្តីល្អបុគ្គលដែលគិតល្អសេចក្តីអាណិតស្រឡាញ់ចំពោះមនុស្សទូទៅណាសពផ្សាយនៅសេចក្តីល្អហ្នឹងគឺពពួកទេវតាទាំងឡាយតែងថែរក្សានៅបុគ្គលហ្នឹងញាតិញោមនៅបុគ្គលហ្នឹងអត់មានទៅបៀតបៀននៅបុគ្គលហ្នឹងបានទេបុគ្គលហ្នឹងមានទុកទោសអីផ្សេងៗទេវតារក្សា បាទសិនទេវតាមិនរក្សាបុគ្គលដែលមានមេត្តាធម៌ទេទេវតានឹងក៏អន្តរាយដែរអញ្ចឹងបុគ្គលដែលមានមេត្តាធម៌តែងតែការជាទីស្រឡាញ់របស់ពពួកទេវតាតែងថែរក្សាទី 7 ភ្លើងក្តីថ្នាំពឹសក្តីសត្រាវុធក្តីមិនប៉ះពាល់ដល់បុគ្គលនឹងទេមិនថាបុគ្គលនឹងស្បែកគង់ទេញាតិញោមប៉ុន្តែសត្រូវទាំងឡាយណាសត្រូវទាំងឡាយគ្រឿងសត្រាវុធទាំងឡាយមិនអាចកើតមានដល់បុគ្គលអ្នកមានមេត្តាធម៌ទេ ហេតុអីដោយសារតែបុគ្គលអ្នកមានមេត្តាធម៌វាបានជាទីស្រឡាញ់ដល់មនុស្សទាំងឡាយទៅហើយចុះមនុស្សឯណាទៅបៀតបៀនយកគ្រឿងសត្រាវុធយកថ្នាំពុលទៅសម្លាប់ទៅបំបត្តិបង់នៅឬក៏ទៅបន្ទោសចំពោះបុគ្គលអ្នកមានមេត្តាធម៌
Nhưng bạn thấy bộ côn nâng, ta nhật tì giả lạnh này mà nụ tê và đa tiếng lái, sọc sạch tiếng lái, tay đã xa, chẳng cứ đừng giả tra vốt, đại ca ớt ẩm phí ca biệt biên rồi bỏ bộ côn đợt tay vì ớt ai từ đó bộ côn đã miên mê ta thọt đi. Nâng còn chạy chẳng nhật nếu mình men ca hứt đợt xa để con nâng miên mê ta thọt, cặp bẩn một đợt bình chê ớt đi. Cứ bộ côn đã miên ta mê ta thọt, tay ban nhật tì giả lạnh rồi bỏ bộ côn đợt tay, nhưng chẳng bộ côn đợt tay mình ai biệt biên chùm phúa, là bộ côn đã miên mê ta thọt nâng tìm. Tìm bầm bay ca bờ, mình toàn miên côn vị xe được công phụ tế rồi mấy ca được nông phẩm lục nếu cứ chỉ ăn thì xong trong cầu như nhóm họ trong cầu nhập sai mê ta thua nâng tôi bây mình ban sầm rách côn đất thua nở phê nâng bạn ấy thăm mình ban sầm rách đọc ra nở phiên của phần mến phần tay bộc côn nâng tay tay chốt tệ tới bà đây xong thị nực nông tì phụng phụ miên phụng phụ phụng tê và đa chạy đạo nó ạ chốt tử tạ bài dập phông mến thay nhìn nhóm tạ bài dập phông mến nở rụp rai tê rì chà nà sâu rạc cái đai dật tì rộng tục phần tách bộ côn đầy miên mê ta thoa miên sạch đầy dần lanh miên sạch đầy dần đô đó nè đợt tấy rồi mê ban từ các khăn ông pro một lô rồi mê ban từ các khăn ông tê một lô hay được khăn ông phê ba chữ bàn ở trước cộng ban nó sẽ đầy sóc đầy xa tay ẩm nát nấy mê ta thoa nâng ảnh chẳng ca đại dương miên mê ta thoa rồi mê ban thu ở dương miên sạch đầy sóc chẳng ba chữ bàn nâng tư bà rạ lộ nì được chứ nế nhìn nhóm bột bò sát cực nìa cua nhàng chất nhàng sạch đàn rồi bỏ dương nâng aoi bật bật thua nơi dịch đầy lo ọp rùm chật dương ở bàn rơi rơi ở dương chết sở lanh chè ảnh nất chùm phô khăn nia chè đo dịch đầy lo chùm phô khăn nia dốt dốt chùm phô khăn nia dương aoi sốc đo nẹ đặt thấy dịch đầy sốc mang bàn mà dương vịnh bộ phút chùm chạp ông xâm đài cháy sốc khá sạch tia ta mê thiêu vi sạc kháng táo át thị kè chật tị bộ côn đà miên bạch nhà nhang dịch đầy sốc rứt cả aoi dịch đầy sốc đo nẹ đặt thấy dịch đầy sốc đúng nồng miên mà dương vịnh mà đo dương vịnh xong ạ nằm mô tình.